Lena yingxaki endiyinikwe ngabanye bababukeli apha phandle. Igama lalona ke sinike lena ingxaki ke yena ke nguContagion. Ithini ke le ngxaki? Kuthiwa apha ipolisa elisemqolweni wehashe liqala ekugqibeleni komgca wamajoni axhentsayo, liqhube ihashe liyotsho phambili kwalo mgca, ze liphinde lijike kwangehashe libuyele ekugqibeleni kwawo lo mgca. Ukuba ke lo mqhubi wehashe uhamba ngesantya esiphindaphindwe kathathu kunesi sala majoni axhentsayo, ubude balo mgca wamajoni ke ngu-100 meters. Kuthiwa ke ngoku izawuhamba umgama ongakanani na lo mgca wamajoni ngexesha eli polisa liphinda libuyela emveni kwalo mgca wamajoni. Masiqaleni ke sizobe le ngxaki. Masobeni umgca omde otyebileyo, sithi ke lo mgca ke wona ngulo mgca wamajoni, la majoni axhentsayo. Kuthiwa ke ngoku lo mgca lona unobude obungakanani, oh lo mgca kuthiwa unobude obungu-100 meters. Sixelele ke loo nto. Loo nto ke ithetha uba kuba ubude lo mgama lona ulapha ngu-100 meters. Siphinde saxelela ukuba hamba ngesantya esithile, kodwa ke abasixelelanga ukuba ngubani esi sisantya. Ngoko ke masisibize ngoba nguV, ngoba kaloku asisixelelwanga, so sasimisela ngonobumba uV. Sine saxelela ukuba eli polisa eli liqala phi? Sixelela uba liqala ekugqibeleni. Masizobeni ke ipolisa lethu, liqala phaa emva ehashini layo naliya polisa silizoba emva ehashini walo. Kuthiwa ke ngoku yena uhamba ngesantya esiphindaphindwe kathathu kunesi samajoni axhentsayo. Ngoko ke ngoku sizawuthini ke ngoku isantya esi sepolisa lisehashini? Sizawuba ngu-3 ke sona ke isantya sawo ipolisa, sizawuba ngu-3 uphindaphinde ngo-V. Loo nto ithetha ubana kuthiwa ngesantya esamajoni siphindaphindwe kathathu. Ke ngoku masicingeni ngexesha elizamthatha ipolisa uyotsho phambili kwalo mgca wamajoni aphinde abuyele emva. Masitheni uthi 1 lixesha elithathwa lipolisa ukuyotsho phambili. Sithi yena uthi 2 lixesha elithathwa lipolisa ukubuyela emva kwalo mgca wamajoni axhentsayo. Zingakhona ke ezinye iindlela zokusombulula le ngxaki, kodwa indlela eqale yafika kum yilena. Masizameni ufumana ngoku ixesha lokuya phambili kwalo mgca wamajoni uba lithini na. Ke ngoku lizawuhamba umgama ongakanani na la majoni ngexesha u-T1. Masibhaleni le fomula usiyaziyo ke le ithi ukubana umgama siwufana ngophindaphinda ireyithi isantya ngamanye amagama ngexesha. Ke ngoku ngexesha u-T1 lo mgca wamajoni uhamba umgama ongakanani na? Uzawuhamba umgama ongu-V uphindaphinde ngo-T1. Yena ke uthetha upolisa lona uzawuhamba umgama ongakanani na? Kuthe ke ngoku ngexesha eli u-T1 uzawuhamba ayotsho phambili, egqitha kulo mgca wamapolisa unobude obungu-100. Into yintoni ke inyani ke ngale polisa lisemqolo wehashe? Kuthiwa ke ukuze akwazi ukuwafumana la majoni kuzawufuneka aqale ahambe lo 100 meters phambili kunawo la majoni. Ngoko ke umgama ohanjwa ngala majoni udityaniswe no-100 meters uzawusinika umgama ohanjwa lipolisa ngexesha elinye. Ithini ke umgama ohanjwa ngutata upolisa? Siyayazi ukubana uthatha isantya usiphindaphinde ngexesha, ngoko kuzawuba ngu-3 v umphindaphinde ngo-t1. Ke ngoku masilahlekise u-vt1 macala kwenzela uba siyibhale lula le equation. Sishiyeke no-100 ke xa sisenza loo nto apho kwicala lasekhohlo. Ze ke ngoku kwicala konene sitsho sishiyeke no-2 umphindaphinde ngo-v umphindaphinde ngo-t1. Siphinde sohlulahlule macala ngo-2, sishiyeke no-50 kwicala lasekhohlo, sishiyeke no-v umphindaphinde ngo-t1 kwicala lasekunene. Ke u-50 lo usinika u-vt T1 bumgama ohanjwe ngutata upolisa ngehashe ngexesha u-T1. Sifumene ngoku i-equation yethu yokuqala. Masiphinde sizame ukufumana enye i-equation yethu ezawuba no-T2, sibone uba ingasinceda na yona. Ixesha abuyele ngalo umva u-T2 sifumana njani? Masizobe nala ipolisa ngoku lenza uguqulelwano bale nto beliyenza ekuqaleni. Liyajika ngexesha nje lisanda ufika phambili, lijike kwangelo xesha, buyele umva ngesantya u-3 umphindaphinde ngo-v. Uqala apha ke aphinde abuyele umva ngesantya u-3v eyotsho emva kwala majoni. Wona la majoni ahamba ngesantya u-v. Xa sicinga ke le nto, umva lo wamajoni uzawube usondela apha kwipolisa ngesantya u-4v. Umzekelo, uba mna ndihamba ndisondela kuwe ngo-60 miles ngeyure, wena uza kum ngo-60 miles ngeyure. Mna ke xa ndisithi ndimile, izawuba ngathi uza kum ngesantya u-120 ngeyure. Ke ngoku ngolo hlobo lipolisa uzawuya emva kwala majoni ngesantya u-4v, u-4 umphindaphinde ngo-v. Ngoko ke ithatha ixesha elingakanani uba ayofika emva? Isantya sakhe ngu-4v. Ngoko ke izawuba ngu-4v lo sibhale ngalo mhla luhlaza kwengca, isantya esaya ngalo emva. Then ke ngoku simphindaphinde lo 4v ngexesha u-T2, fumane umgama azawuhamba ongubani? Ongu-100, ngoba kaloku bubude bala majoni, walo mgca majoni lo 100. Masenze ibhale lula ke ngoku, siluhlole ngo-4 macala, sishiyeke no-v umphindaphinde ngo-2t, ngo-T2 osinika u-25. Sifumene ke ngoku ke ii-equations zethu ezimbini. Singakwazi ke ngoku usebenzisa le nkcukacha sizifumeneyo sisombulele le nto basibuza yona. Bona basibuza ukubana ihamba umgama omngakanani na amajoni ngexesha eli polisa liphinda lifika emveni kwalo mgca wamajoni. Ngoko ke into abayibuzayo ukubana imuve umgama ongakanani yonke loo nto ngexesha eli lonke le nto ibisenzeka. Lithini ke ixesha lonke lethu? Ngu-T1 umdibanise no-T2. U-T1 ixesha uya phambili, u-T2 ixesha uya emva. Ngoko ke limuve umgama ongakanani na amajoni, uhambe umgama ongakanani na amajoni. Umgama siwufumana ngoba ke sithathe isantya esi behamba ngaso amajoni u-v, simphindaphinde ngo-T1 ixesha elithathwe lipolisa uyotsho phambili, sidibanise u-T2 ixesha abuyele ngalo umva. Ngoko ke into esiyifunayo yile sigqibo ibhala apha. Sifuna ukwazi u-d lo, umgama lo uhanjwe. Ngala majoni axhentsayo. Ke ngoku masiqaleni ngoba sisombulule le nto. Sithi uV umphindaphinde ngo-T1, uphinde udibanise uV ophindaphindwe ngo-T2. Siyayazi, ngaba siyamazi na uVT1 noVT2? Ewe, siyabazi ngoba nabo sibabale apha phezulu. Ngoko ke sizawukwazi uyisombulula lula le ngxaki. Sitsho siyibhale kanje ke, sithi uD lo umgama wanjengala majoni simfumana ngoba sidibanise u-50 lo ungu-V uphindaphinde ngo-T1, simfake phaa, umdibanise nabani lo 50? Umdibanise no-21 lo besimfumene phayana ku-V umphindaphinde ngo-T2. Sithatha no-25 sizomfaka apha ezantsi ke ngoku, sitsho sifumane bani? U-75. Lo 75 ke ngoku ngumgama wonke ohanjwe ngala majoni axhentsayo, ungu-75 meters. Hayi ke le ngxaki ke lena icacile, inganako kodwa ukuxaka ngoba kaloku asixelelanga nesantya abahamba ngaso amajoni okanye ipolisa eli, kodwa sikwazile uyisombulula kunjalo le ngxaki. Safumana ubana umgama ohanjwe ngamajoni u-75 meters. Themba ukuba uyonwabele ke le ngxaki. Uba uyonwabele, ubulele uCotagen ngokusinika le ngxaki. Enkosi.